Ghofkawr teu tiq nyiq smr oeq ngaq laer, Kalizaq armur nae taf-eu laer, garkawv uqdzan taq-anr nae maeq laer laeqhmq taq-euq 10 kawv jeq ni jav-eu mae. Heupov maqmaeq jir nya nar khawf, yawqpov yawqmaeq ngae parbi keuq lar ma. Ok, Jarlif tiqdeuv gui-ir kar-euq uqshoe ba arsaq saq-euq gar nae le caf kar-eu Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 15. Tiqjeq nar, maqshaw nya laer noeq nar, narhaq mawf-eu jeq jav nar, nishawq nan arsaq saq-ir ngae, yawqha yawqha boftaq-awr noeqtaq-awr nae narhaq de. Nishawq nan arsaq saq-ir ngae lawr. Heupov yawkaq-anr bae narhaq heu nar, iqnan hawr nae nishawq jawr-eu garkawv nae tafler nae lawr. Nar khoerba arsaq saq ngae siqpov jawr-awr nae arsaq saq ngae khoerngae narhaq-eu khoer nar, heugar maeq gar maqkeuq khawf aqgeu jeq garkawv khawf narhaq nya mae, Kalizaq garkawv nae tafler nar de. Nar, nymr heugar jawr ngae nyiq saer tiqpov jawr ngae heu ngae, nar aqgar jawrdzeur-euq garkawv nae tafler nae tae narhaq lawr. Ok, Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 15-anr bae gui ma. Mawr maqlor. Sanqbof myavpyawq jir ya aernaeq gar keuv jeq mya. Mawrnar gui ma tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr gui-awq. Aqmeq. Uqshoe ba arsaq saq yaf-euq gar nae ardanq bae ma laer aer maqlawr. Jawrduq jawrpar-euq khawf daefzir maqpar-euq nar gardanr maqtsoeq-a. Nymrshuif tsovpar-eu khawf daefzir yawshuif maqza-euq nar gardanr maqtsoeq-a. Kalizaq armaf armur yawshuif par-anr par-ir-euq khawf, Kalizaq armur khoermur-aq nawq-anr bae daefzir yawshuif bif-eu maqngeur-eu mirnae, Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer bif-eu mirnae, Yeqsur Kali lafkhoer maqnoeq pov maqnoeq par nar, yawshuif maqya nya. 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 17 aqsur-aq gui nya le maqhaw ni. Aqmeq. Tsawrhaq tiq ghaq de, teu-aq nawr yapyeuf-aq ngar yapyeuf-aq, aqcawq-anr bae aer-eu maqnga. Tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawqnan navluf pyeuflar, yawqnan navluf pyeuflar. Aqmeq. Yawqnan navluf pyeuflar, yawqnan navluf pyeuflar teugar aqduimaf ya hageuf-eu mae. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 7, yawzaq 19. 1 Gawrliqtu yawhuiq 7, yawzaq 19. Uqshoe ba gui ghae-euq Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 15 hawr nae, 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 7 yawzaq 19 heu, aqyawf tiqkawv lof-aer aermawf gar nae, yawmuiq paq-aer dawqtsuif maqghov shaw nya nar bir pyawv pyawv-ir nya de. Garkawv heu aqcuiv cuiv aermawr naeq ma nga. Mawr maqlor, 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 7 yawzaq 19. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 7 yawzaq 19 mawr nar gui ma tiqkawv lof tiq nyiq smr. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 7 yawzaq 19-anr nar, Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 15-anr bae aer-eu lof-aer maqngeur-eu. Ardanq baelar-eu dawq durler gar nae arsaq saq-ir dawq maqdurler-a. Ardanq baelar-eu dawq-aq, bawkhov maeqdzaq yaeq-eu maqaer, maqyaeq-eu maqaer laer aer-eu teu-aq durler nga nyiq deuvluf. Aerkhawf arsaq saq-ir ngae, Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 15-anr bae aer-eu nar, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu taef-aer gardanr coeq-eu mae laer aer nga. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 7 yawzaq 19 bae aer-eu nar, zanrdawq khofdawq-anr caw tae-eu taef-aer gardanr coeq-eu mae aer nga. Jarlif ardeuv heu nyiq deuv maeqshi narkhan bijawr par naeq-aer dawqtsuif par-ir shaw nae, kakhof jeq maqduq ni pyeuf-ir-a. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 7 yawzaq 19 heugar, bawkhov maeqdzaq yaeq-eu maqaer, maqyaeq-eu maqaer, gardanr maqcoeq-a laer, zanrdawq khofdawq-anr caw tae taef-aer gardanr coeq-a laer, zanrdawq khofdawq-anr caw tae-eu taef-aer Miqyaer nuikhanr shir-a laer aertaq-euq teudeuv-aq ter gui-awr nae, Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 15 gui-ir-euq nar, zanrdawq khofdawq-anr shaw tae-euq baqdanae kakhof jeq za laer heujeq dawqtsuif dov ya. Teumirnae, Jarlif ardeuv heu nyiq deuv maeqshi narkhan bijawr par-eu nae, bi pyawv pyawv-ir nae, Kalizaq garkawv maqpar shawrlarni pyeuf-ir nya. Bafkhov maeqdzaq yaeq-eu maqaer, maqyaeq-eu maqaer, gardanr maqcoeq-a. Tsawrhaq yawshuif pyeuflar taef gardanr coeq-a laer aer-eu teu hmq-aq ter gui-awr nae, teu hmq-aq ter ghovshaw-awr nae, Miqyaer-euq zanrdawq-anr bae caw tae jeq yabi pyeuf-a. Aqmeq. Teu jawrduq caevpar nae zanrdawq khofdawq caw tae mirnae kakhof jeq za-euq laer pyeuf-ir le laer ngeur nar, tiqdeuv par gui ma. Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 4-anr bae. Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 4. Mawr maqlor. Mawrnar gui kar-eu tiqkawv lof tiq nyiq smr. Uqsoe bav-aer Jarlif ardeuv khoer nyiq deuv-anr bae maeqshi narkhan bijawr laeq-euq nar, kakhof-eu jeq garkawv maqduq ni pyeuf-ir-awr nae, Kali naeq-aer ghawqcaev caev-eu tsawrhaq pyeuf-a laer aer-a. Kali naeq-aer ghawqcaev caev-eu. Teumirnae, Yeqsur Kali lafkhoer tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq ghaq Miqyaer-euq zanrdawq-anr bae ya caw tae nga laer hageuf-eu maqngeur-eu, ghovshaw-eu maqngeur-eu, siqduq-eu maqngeur-eu, janduq-eu maqngeur ni, Miqyaer-euq zanrdawq-anr caw tae-awr nae tsawrhaq yawshuif pyeuflar nga laer ghovshaw lef laer ngeur nar, nawr Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 4 bae aer-eu heudeuq Yeqsur Kali naeq-aer ghawqcaev caev-euq tsawrhaq pyeuf-ir nya. Teumirnae, Miqyaer-euq Jarlif-eu heugar aqduimaf tiqkawv lof gui nae dzawgeuf ngae, tiq nyiq smr oeq laer tov lof boftaq nga laer-aq, aqyawf-euq garkawv tiq nyiq smr oeq laer maqir ni, oeq bae arsaq saq-aer khoer nae ardanq baelar-eu jeq laer jir jav. Teumirnae aqduimaf garkawv heu maqghovshaw nar, Kali-euq zaqlanr pyeuf-eu yawqha ghaq maqghovshaw nar, aqcawq-anr bae Kali-euq zaqlanr pyeuflar nyani garkawv ngar jeq aqjox maeq-ir-eu. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf Kalizaq armur gawr-eu Kalizaq armur tsov laer aer ngae, ghawqmya ghaq Kalizaq armur-anr bae aqyuif geuf nae jawr artiv jawr nga, saqlaq geuf artiv jawr nga, kaqnar kaqmaqkav aqyuif paqtaq kircaf ghawqmya jeq jawr nga, nar gar nae tiqtiv laer irka nga. Heu aqduimaf heu yawqha jawrduq jawryar yawmuiq-aer maqghovshaw nya-euq nar, tiqghaq nav heugar keuq law maqsiq de. Aerkhawf heugar mawqdov dov nae aer-eu maqngeur. Aqbur aqbur aqjox ya pyeuf-eu, aqli aqli aqjox ya pyeuf-eu maqsiq nyani, aqbur gar nae aqli pyeuf mawf, aqli gar nae aqbur pyeuf mawf laer ghae-eu tsawrhaq lof yawbanq yawlawr pyeuflar nae tiqjeq mawf-eu siqlar ni pyeuflar tsawrhaq. Yawqha-euq garkawv yawqha maqsiq nyani, yawkeuq yawsawr yawbanq yawlanr daef nar. Teumirnae, zanrdawq khofdawq garkawv maqaer, guiqlanq yawdzanr-euq garkawv maqaer, aqduimaf maeqshi narkhan teu bicaev tsaq-awr nae, bijawr tsaq-awr nae, ghovshaw lof-a. Tiqpaw dzer nae maeqshi narkhan teu ghovshaw tsaq-eu lof-a laer aermawf jeq pyeuf le. Yawjeq majeq tiq hmq-anr bae ja keuv-ir ma. Yawjeq majeq tiq hmq-anr ja keuv-ir ngae, aqgeu jeq aerkeuv mawf nga laer nar, aqduimaf yawqnan navluf yawdaef daef-eu garkawv bae aerkeuv ma. Jawrnan ngae nan, uqduq tanqnymr-anr bae ir nae, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer car-ir-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq-ir-eu, Miqyaer-anr guiqlanq shar-ir-eu, Miqyaer dawq narhaq-ir-eu, Miqyaer nae guiqlanq biflaf gar gui hawr nae damq-ir-eu laer aqduimaf mrluf nga. Damq-eu garkawv nae tafler nae ja keuv ma. Yagaq-eu deuq yagaq-eu dur arlawq. Ngaeq-aq maeq-aq ghawqmya gar byanlar-euq mirnae, yagaq dzeur khawf pyeufnya-awr maqya gaq khawf pyeufnya nga. Aqdui yawqha ghaq ir nae damq-ir laer ir ngae, smr jeq nae damq nya nga. Ardanq bae-eu jeq-aq, yawqha ghaq damq mawf-eu lof-aer damq-eu. Ardanq bae jeq de. Yawqha ghaq damq mawf-eu lof-aer damq-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, maeq-eu saqlaq ghaq bi damq mawf-eu lof-aer damq-eu. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer bi damq mawf-eu lof-aer damq-eu laer. Uqduq tanqnymr ir nae pyur daq dawv-ir teu heursmr jeq pyeufnya de, yawqhar yawqha ya caw caer-aq. Heupov yawfler nae, tserbymr tiqbymr bawqkeuv bae yawfler nae dawv-eu maqmawr myanr-aq mirnae, saqlaq aerlar keuvlar-eu jeq mae laer dawv-ir lef laer ngeur nar, saqlaq bi damq mawf lof damq-euq gar anr ler caw mae teu. Teugar teu de, teugar teu de. Nar, Miqyaer aer lof-aer damq-eu maqngeur ni, yawqha damq mawf lof-aer damq le laer ngeur nar, ngeur mqsiq khoer maqngeur mqsiq, aqcawq yawfler nae pyaeq-anr mir pyaeq-anr ir taef gha khoer-a laer dawv dawv-ir taef gha. Miqyaer bi damq mawf lof-aer damq-eu tsawrhaq, yawqha aqjox-aer le laer noeqcaev ngae, Miqyaer aqjox-aer aer la, Miqyaer aqjox-aer bi noeqcaev mawf-eu la laer gar dawqpae taq nar noeqcaev-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui ghawqmya jeq-euq garkawv-anr bae sharnoeq ngae, aqyawf tiq hmq-anr taef, aqyawf tiqjeq dzaq-anr nae taef maqya haw nga. Nyiq pyawq laer aer teu yawqjeq nav jav nga. Yawshaef jav nar-aq, yawqjan jav, yawgor jav nar, teu aqyawf ghaq nav siqnya nga le-awr lawr. Teu aqyawf ghaq nav siqnya nga le, teu nav dar maqaer laer aer lawr la. Maeqshi jav nar-aq, narkhan jav. Heugar hawsher nawmaf lavnav geur paw tsov nga. Teu aqnyaf nar tiqjeq laer mawrler beu. Saqlaq sar aqnyaf nar maqtsov-a laer yapyaer ghae mae. Maqmawr ler-eu mirnae lawr. Nawmaf nar lafmar paw tsov nga laer aer nga. Nar ngar jir lafmar paw tsov nga aer nga. Aerkhawf nawq-euq lafmar hawr nae ngaq lafmar maqdur beu. Pyaer paq-aer ghae nga nar. Ngar nawr jawrgar maqjawr le gar nae, khoerghaq nawr jawrgar maqjawr lar gar nae, nuinoeq nuidur ghovshaw-eu jeq siqnya-eu jeq aqyawf jawr paw jawr nae sharnoeq nya-eu teulof-a. Aqmeq. Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr garkawv sharnoeq ngae heulof ya sharnoeq-a. Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq garkawv sharnoeq ngae, heulof-aer bawqtov ya tov nya. Maqngeur nar, nawq nae tov taq hmq-anr bae nawq nae hawmawr hmq taef dawqpae taqle laer ngeur nar, yawtsaq yawdawr jeq aer teu maqdov lar. Heumirnae Kalizaq armur gawr-eu laer aer ngaejawr, tsawrhaq ghawqmya ghaq uqduq tanqnymr tsov gar dawqpae taq laer aer ma nae, tsawrhaq tiq ghaq maqlanq ler-a. Aqcawq Kalizaq armur jav dzeur taq ghae gar, Kalizaq geuf dzeur taq-anr nae jawrgar, aqyawfmaf armaf armur aqgeu ngae dawqja myaqlar nga laer hawcoer taq-anr nae jawr-a. Laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq laer hawcoer taq jawr maqnga de. Aqyawfmaf aqmyan cae dzaq nga laer hawcoer taq jawr-a. Miqyaer dawqkawq maeq ler laer hawcoer taq jawr maqnga. Cae dzaq-anr nae dov-ar ngaq jae nar, nyiq yawf taef hawq ghaq ngar uqduq tanqnymr tsov-ar ma laer aer le-a nar, tsov ghae-awr Kalizaq armur tiq mur baelanq ma laer aer ghae mae nar, tiqjeq maqlanq ler-aq gha. Tiqjeq maqlanq lar Miqyaer maeqshi-a. Tiqjeq maqjanr-aq, tiqjeq maqjanr, tiqjeq maqmr-aq. Nar heu iqnan aqdui Kalizaq ghanrcae heulof-aer pyeuflar luf baqdanae, aqdir aqmar mqtav mirkhanq-anr yajawr ler aer teu, haerjeq maqngeur gar ja jeq ngaq ler taq laer pyeuflar luf-aq maqaer taef-a de. Khaqmae maqbi lafkhoer nae maqngaeq dov luf-a, nuima lafkhoer tov lof noeq luf-a. Jeq maqngeur jeq ngaq ler taq laer, tiq ghaq lar tiqjeq ngaeq, tiq ghaq lar tiqjeq ngaeq laer, Kalizaq teu-aq laer saqlaq-euq zanr nga laer aer-a. Saqlaq deuq tiq ghaq tiqjeq par nga laer lawr. Saqlaq tiq ghaq par nar tiqjeq par mirnae saqlaq-euq zanr nga laer, saqlaq jawr geufmawf nya-aer janrnya ngaq teu beu laer. Nar saqlaq deuq jir ni yawnya mirnae lawr, tiq ghaq janr gar tiq ghaq maqgeuf coer-a le. Tiq ghaq maeq gar tiq ghaq maqgeuf coer-a le. Khoerghaq arnavni maeq teu maeq teu maeq taq khawf tiqjeq maqmaeq-eu sawr nae, tiqjeq maqsiq nya siq laer ardanq bae gar nae maeq pov mae. Arloq saq laer mae nar-eu gar caw tae deuq-aq lawr. Aqciv taer ya saq-euq maqnga, aqciv taer saq doer-iq maqnga. Kalizaq armur aer-eu teu, yawqha-euq armaf armur lafkhoer jawrduq tiqcanr lanqlar-euq gar teugar Kalizaq armur gawr-eu laer hageuf lar-euq baqdanae, nymq-mr Kalizaq-euq daefzir teu cawv-ir luf-a. Nar aqjar nya taf tiq hmq, heudawq nar heugar jawrdeuq lafkhoer jir ni anr mae laer jan ma de nga de. Aqdui laqkhaq caer guiqlanq dawq teu maeq-eu, laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-eu gharduq, Miqyaer yawtsaq yawdawr Miqyaer pyeuf-eu, Miqyaer khanqsaer bifnya-eu, Miqyaer ciqhuiq ciqgor nya-eu, Miqyaer guiqlanq bifnya-eu, Yeqsur Kali-anr maqjan nar kakhof jeq maqza-eu, Yeqsur Kali tiq ghaq taer kakhof jeq yanya teu, aqjeq mirnae uqduq tanqnymr-anr taer ja ja-aer lafnyir paw maqjav luf nga laer ngeur nar, haeq laer noeq mirnae-a. Ngar maeq gar aqcawq maqjan-a laer, ngar maeq gar aqcawq maqnarhaq-a laer, ngar maeq gar aqcawq maqhageuf-a laer tov noeq mirnae-a. Nawr aqdir aqmar Yeqsur Kali-anr jan-eu Kali-euq zaqlanr tiq ghaq pyeufle nar, teu tiv keuvni maqya noeqkeuv ya teu-aq, nawq-eu nuinoeq ngaq nuinoeq pyeuf-a. Nawr aqdir aqmar Yeqsur Kali-anr jan-eu zaqlanr tiq ghaq pyeuf ma laer ngeur nar, Yeqsur Kali kakhof garkawv aernaeq-awq laer aer-eu teu tiv-eu taer hageuf nae teu tiv-eu taer yajawr-a. Aqmeq. Jan maqjan khoer nawq-eu gar maqnga, ngaq-eu gar maqnga. Yeqsur Kali tiq ghaq taer kakhof nya-eu Miqyaer pyeuf-a laer aer-eu teu, janaeq-eu teu aqdui-euq gar, ngar maeq gar saqlaq lawqgaq maqjan paq le laer, nuinoeq teu hmq caev-anr lar sawq nar ngaq-euq nuinoeq pyeuf-a. Miqyaer aer-eu luf-eu dawq maqnga. Miqyaer yawtsaq yawdawr garkawv, Miqyaer guiqlanq bifnya garkawv par ja lef laer ngeur nar, teunav nar saqsaq-aer jeq ja nga teu laer aqcawq noeq lar nga, maqpar ja ma-ir laer piqtaeq dae jawr-a. Maqngaeq dov nae maqngeur nar nuinoeq teu hmq anrluf-aq nymr Kalizaq deuq teumirnae, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq teu aqdir aqmar Yeqsur Kali kakhof garkawv teu, irkeuv paq-aer ghae gar maqir keuvni byov-ir luf-aq. Maqdzaq. Tser Miqyaer guiqlanq bif ba laer gar nae arnavni arsaq nga teu, Miqyaer dawq-anr narhaq yawdaef daef ma-aer gar nae saqsaef ler-a laer haeq-eu gar ngar armyavni yawqjav ganq nya laer lawr, yawqhar yawqha lawr. Lurkaf sanqbof bae aertaq khoerghaq mae. Ngaq-euq nuima-or laer, Ngaq nae mr yataq-euq myawqganq heu aqgar pitaq-ir paq-anr ngaq laer khanqlanr lar taq nae saq ngaq khoer lawr. Nar yawf nuima lafkhoer sharnaeq-eu, caerjir pyav dzae ma laer, yawhuiq huiq laer tsov nae heugar tiqbyan tawq-anr ma laer, tawq-anr ghaq dzeur shaw nar, ngaq-euq nuima-anr bae laer aernaeq ma laer aer nga. Ngaq-euq nuima-or laer, nawr-aq sharsoeq jawr-awq laer, tiqdaev dzaq-awq laer aernaeq ma jeq aqhur aqjawq-ar gan. Heugar Yeqsur yawjeq majeq dawq nae aertaq-euq anr-aq de. Khoerlof aerluf ngae uqcif tiqmir bae jeq Miqyaer oe nae, aqjawq-ar gan-eu laer haeq ngar nymr cif nae nawq-euq saflar yurkhof naeq ma. Tov nar nawq-euq myawqganq teu aqgar ir paq nga laer narhaq naeq taq. Maqaer khof naeq taq mirnae tmq laf aqdui yapov ir-eu. Maqaer khof taq de gar de Jarlif gui nga de, Lurkaf sanqbof bae gui nga maqaer khof taq. Maqaer khof taq mirnae tmq ghaq aqdui. Teu nar Miqyaer nae aqdui-anr bae panmaeq-eu jeq loq-a laer aer-eu dawqtsuif mae. Miqyaer aqdui-anr bae panmaeq naeq-eu loq-aq. Aqgar ir paq nga laer nawq-euq myawqganq teu aqgar ir paq nga laer aernar aqjox aerkhof nga aqduimaf yawjeq majeq aqbawr saqlawq gaq-awr bae aer nga. Aqbawr saqlawq gaq-awr laer nawq-euq saflar nymr cif nae yurkhof ma laer nawq nae pov yataq deuq aqgar ir paq nga laer narhaq nar nawr aqjox aerkhof nmr. Aqyawf aer nga laer-aq, aqyawf taev taq-awq lawq, nawmaf jir sharnoeq lawr. Yawqha yawqha sharnoeq-awq lawq, aqjox aerkhof paq nya-eu laer ngaq-anr narhaq le nmr-aq laer lawr. Miqyaer-euq dawq-anr bae aqduimaf gui ngae sharnoeq ngae maeq ngae, aqyawf garkawv khoerkawv-anr bae yawduq yawshir shir laer maqle keuvni byaer-eu teu, aqcawq ngar maeq gar maqjan coer-a laer ngaq-anr bae maqhageuf-a aqcawq laer nuinoeq teu caev-anr lar mirnae-a laer bi ghovshaw mawf nya. Aqdui nuinoeq teu maqanr nar laqkhaq caer guiqlanq dawq maqmaeq nya. Miqyaer-euq dawq garkawv sarkir maqkaq nya. Nawr aqjox saqluf le laer, nawr arnavni daefdzaq luf le laer maqngeur nar, nawr arnavni ngaeq nya tmr nya le laer, arnavni maqngaeq maqtmr nya nya laer teunaeq-aer maqtafler ni Miqyaer-euq yawtsaq-eu dawrjeq jav-aer teugar teu dovlar nyani ngaeq nya-eu lof-aq. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 7, pan-ir kar-euq dawqtsov sanqbof-anr. Dawqtsov nar, Jarlif yawoer dmq de. 15. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 7 yawzaq 15. Mawr maqlor. Mawr nar gui kar-eu. Tiq, nyiq, smr gui-awq. Jeq aer nya teu. Aqjox maeq-ir nmr, aqcawq maeq-ir ngae. Aqjox maeq-ir nmr. Aqdui Miqyaer guiqlanq bifnya mae laer jan gar nae, Miqyaer ciqhuiq ciqgor nya mae laer jan gar nae, Jarlif ardeuv teudeuv-anr bae aertaq-euq garkawv teu ya ghovshaw nya. Dawrcoeni daef-eu tsawrhaq tiqhaer khaeq taef-aer shir nya nga jeq. Khaqduq ni naeq-aer maqguv, Miqyaer maqguv, tsawrhaq maqguv ni daef-eu tsawrhaq zirbaw nya nga jeq. Aermawf-eu nar, aqdui yawtsaq yawdawr dawr daef-eu yawhaq haq-aer daef-eu teu-aq, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae zir armyan ni daefle laer pyurshuir armyavni javle laer teu maqngeur-a laer ya ghovshaw nya aer jeq pyeufle. Aqmeq. Smrmuiq muiq-eu mirnae Miqyaer guiqlanq bif-awr, irsaq saq-eu mirnae Miqyaer guiqlanq maqbif nga laer teutiv-anr bae maqya jawr-a laer aer-eu jeq pyeufle. Aqdui artiv teutiv taef jawrle laer ngeur nar, teugar dawqtsov sanqbof bof teughaq nae tanqpuq-eu teu maqtanqpuq ghae mae aqdui. Teu maqsiq nya-euq ghae mae. Dawqtsov sanqbof bof teughaq nar, heulof aer nga. Dawrcoeni yawtsaq yawdawr jeq taef ngaeq ngae, yawtsaq yawdawr jeq taef mr-aer jawr-eu tsawrhaq nav ngae nae shir nga laer. Dawrcoeni daef nar shir-a laer aer-eu maqnga jeq, tov lof par ov ghae nar jir ghawqmanrni par irkaq ghae-a siq. Dawrcoeni yawtsaq yawdawr dawr yawmuiq yawshawr shawr daef-euq tsawrhaq zir maqbaw nga laer tov lof bi ov gharduq maqnga. Tov lof ov ghae lef laer ngeur nar, iqnan nae daq-ar nae aqjeq ghawq mr daef ka dzaq ghae nar par saqlar nga lawr. Tov lof-aer gar aer-eu maqnga. Nar aqjeq khawf mr-aer, aqjeq khawf dzaqdzaq, aqjeq khawf dawrdawr-aer khaqduq ni daef-eu tsawrhaq zir baw nga laer aer-eu. Tov lof mr-eu tsawrhaq mirnae zir baw-a laer aer-eu jeq maqnga. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-awr nuikhanr shir-eu jeq-aq, aqdui tsawrhaqzaq khoertav shaq-eu shar-eu teugar teutiv-anr taef maqjav laer aer-eu jeq pyeuf-a. Aqmeq. Teutiv-anr taef dawqpae taq-ar nae aqdui heulof mae laer maqngaeq caev nya laer aer-eu jeq pyeuf-a. Miqyaer nae mr-euq yawtsaq yawdawr jeq-aq, aqdui Miqyaer jawrgar maqle keuv khoerkeuvni heulof mae laer ngaeqcaev nya-eu jeq maqjav mirtsaq khoertav. Aqmeq. Aqjeq mirnae nar, heugar lekeuv shaw-awq nar, nawq nae mr-eu ngaq nae mr-eu yawqjeq nav dovlar nga khoer, khoerngae jawrlaw nmr-aq, Tiqghaq-iq maqaer khawf duq lar-euq ghae mae. Tiqghaq-iq maqaer khawf, tiqghaq-iq maqngaeq lar khawf ni yawduq bawlar-euq ghae mae. Gar lekeuv le laer ngeur nar, tiqghaq-iq maqpar pyaer nya. Heugar aqduimaf-euq gar byaq-anr nae haw nga lawr. Teu aqjeq siqma naq-euq tiqpov byaq ghae nae nawq-eu garkawv dawqtawvluf dovlar jir-a Miqyaer maeqshi. Heu-aq aqyawf hmq aqyawf ngar maqbyaq nya nga. Aqyawf hmq aqyawf toeqpar toeqpar ya byaq nga. Nawq-eu garkawv ngaq-euq garkawv sav laer tiqpov taef byaq jir lar. Heugar ngeur ngar ngeur laer ya aer taef mae. Aqjeq janr le, aqjeq mr le laer, yawqha-eu gar aqjeq janr le laer teunav ni awq-eu mae. Teumirnae Miqyaer yarkhaq dar teu daebae dae laer dar laer teujeq-aer taqnoeq. Tawq-awr bae awr-ir nae bi diq haw tsawrhaq Miqyaer yarkhaq dar garkawv jar nar-eu gar noeqmawr-a. Khoerlof diq, khoerlof diq ghaq laer lawr ma. Miqyaer yarkhaq dar tov maqdar. Miqyaer nae yarkhaq dar-euq aertaq aqyawf naeq-aer mqmaq myav-ir maqya jawr-a de laer ngaeqcaev teu taef mae. Yajawr nar yajawr, mqmaq myav-ir yajawr-a laer ngaeqcaev heu lawr. Mqmaq myav-ir yajawr mae laer ngaeqcaev-eu naeq-aer dawq khoerdawq ngaeqcaev naeq-aer mqmaq myav nuisar of jeq-eu gar caw mae. Haleluya! Mqmaq myav-ir maqya jawr-a laer ngaeqcaev naeq-aer mqmaq myav-ir shaqyanq jeq-eu gar caw mae. Heunav ni yashaq de laer aer-eu mqpar loq-aq. Heunav ni yashaq de laer aer-eu mqpar loq-aq. Teumirnae aqdui Kalizaq armur-euq garkawv sharnoeq ngae, yawqjawr navluf mqtav mirkhanq naeq-aer tsovtsaf luf-eu garkawv teu ya sharnoeq mae. Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 3 bae, aqduimaf mr-eu shar-eu jeq-aq, mq-anr taf-eu le laer aertaq. Aqmeq. Mq-anr taf-eu. Ngaq baeqnan-aer cawsher aqyuif aqnyir deuq, aqdui dzaq-eu jeq-aq, mqtav mirkhanq-anr taf-euq mae. Aqdui ngaeq-eu jeq-aq, mqtav mirkhanq-anr taf-euq mae. Aqdui mr-eu jeq-aq, mqtav mirkhanq-anr taf-euq mae. Aqdui yuf-eu jeq-aq, mqtav mirkhanq-anr taf-euq mae. Aqmeq. Yawqjeq navluf mqtav mirkhanq-anr tafler-eu tsawrhaq pyeuf aqduimaf nae daef jawrluf laf. Teumirnae aqdui arsaq saqler duq-anr heugar dawqpae maqtaq ni, mirtsaq heu khoertav pyeufluf gar dawqpae taqle laer ngeur nar, iqnan Miqyaer gar mrluf le laer aer-eu tsawrhaq deuq keuvni, aqjeq laer noeq-eu jawr nga laer ngeur nar, tser teughaq Miqyaer-euq dawq-anr bae sarjax yif-aer daefluf jawrluf gar nae arnavni shaq-eu nga. Aqyawf jan-eu maqmaq maqduq mirnae nga. Maqmar mirnae, yawduq maqbaw mirnae, lafnyir paw mawrlar ngae, aqcawq mawrler ni yawr jan nga yawr yif nga laer bimawr gharduq janr taef mirnae nga laer dawqtsuif yurdov laeq-a. Aqjeq mirnae nar, aqyawf-euq hawkhaeq nar, Miqyaer guiqlanq bif-eu laer aernar, Miqyaer yawrdawq-anr janr nae yawdaef daef-eu laer aernar, laer tiqbymr jav nar nyiq bymr laer huiqlar, smq bymr laer huiqlar laer khoerlof huiqlar laer taef ghovshaw mirnae lawr. Khoerlof jeuqlar laer taef ghovshaw mirnae, khoerbar maqnoeq keuvler-eu mirnae, teujir ni mirtsaq khoertav-euq tsawrhaq taef mae. Mqtav mirkhanq sharnoeq luf tsawrhaq maqnga. Mqtav mirkhanq sharnoeq luf-eu tsawrhaq nar, nawr daefluf luvluf lavluf-eu teu, mrluf sharluf-eu teu, Miqyaer-euq zanrdawq nae tsaq ngar maqtsaq nga lor laer aer gar dawqpae taq-awr nae, khoerbar arsaq saqler ngae aqjox pyeuf-eu maqsiq nga laer aer gar arsaq saqya. Aqmeq. Aqjeq mirnae nar, heugar aqduimaf aer caev nya nga. Aerkhawf aer caev nya mae taq-ir gar lekeuv sawq nar, tiqghaq tiqjeq maqaer lar khawf ni, yawqha aqjeq ya nga laer duq lar jawr sawq mirnae lawr. Teumirnae jan-eu lafkhoer nae mqtav mirkhanq-anr tafler-eu jeq ngaeq-awr tmr-awr mr-awr shar-awr nae yawdaef daef-eu aer teu loq mae. Aqyawf garkawv uqdzan smrhmq tiq mr bae ir nyawq ma. Kalizaq armur-anr uvlanr-eu maqngeur nar dzoeqdzaq mr-eu garkawv laer, iqnan heugar Kalizaq armur-anr sheuqghae luf-eu saqlaq saqma deuq aqyuif aqtsu deuq khawf ni keuq mirnae, garkawv heukawv-aq aqyuif huiqdui dui-eu artiv-anr bae jav-awr nae yawqghaq navluf, saqma cir deuq-anr nae, kharnar kavma kav deuq-anr nae, saqlaq saqma deuq-anr nae yawmuiq paq-aer siqnya paq-aer ghae garkawv mae. Aqduimaf ardawq bae-awr nae Jarlif tiqdeuv gui-ir ma. Kalizaq armur-anr uvlanr-eu aer garkawv nae tafler-awr, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 6, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 6, yawzaq 1-ir nae awrlawv lawr guima de 6 keuvni. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 1-ir nae 6. Tsawrhaq shif ghaq-anr tserdov-euq laer garkawv kawv ma uqdzan nar heulof boftaq de. Mawr maqlor. Yawzaq dmq-anr bae tiqkawv lof gui ma lawq lof-aer de. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 1 nae 6, aryamq khoer lafkhoer laer gar gui ma. Tiq nyiq smr gui kar-eu. Aryamq khoer lafkhoer zaqlanr deuq myaqlar luf ngae, Heqlaqsar dawq ngaeq-eu Yurdav tsawrhaq deuq-aq, Heqbyaer tsawrhaq-anr ja bu ja doer-euq mae. Jarlif deuvma yawhuiq tiqdeuv deuv lan ni gui nar ngar jeq ghawqmya saqlar ghae nga. Aqjeq mirnae heu bi gui jir-eu nga laer ngeur nar, teugar aertaq-euq dawq teu yawqdawq navluf aqdir aqma Jarlif-eu dawq mae laer bi noeqtaq mawf-eu mirnae bi gui jeq pyeuf le. Heu nar, mirtsaq khoertav maqmawr lar-eu Kalizaq armur pyeufdov lar ghaq jawr-awr, mawrlar-eu Kalizaq armur pyeufdov danqbae lar ngae, Kalizaq armur bae aqjox-aer uvlanr-eu laer aer-eu garkawv maeqnaeq taq-euq, tsaqdzaeq dzaeq-awr nae aerkuf byan dzaeqdzaeq taq-euq Jarlif ardeuv pyeuf-aq, Kalizaq armur bae uvlanr-eu garkawv. Tov-aer nar, nymr paw heugar-euq maqngeur lafnyir paw-euq garkawv aqcir cuiv jaqkeuv ma. Iqnan mirtsaq khoertav Kalizaq armaf armur องค์กร laer aer-eu teu ghawqmya maf ghawqmya mur ja, uqshoe ba aer ghae-eu teu lafkhoer teu taef maqngeur ghawqmya jav siq. Heudeuq aqjox-aer uvlanr luf la laer aer-eu teu, tiqdeuq tiqdeuq dawqpaeq taq-euq teu maqdur ler-a. Aerkhawf, aqgeu maf aqgeu mur aqjox lof-aer dawqpaeq taq-awr nae mrluf lawq-awr khawfni, nawmaf maqngeur nar nawr jawrluf-eu jawrduq tiqcanr bae Kalizaq armur tiq mur laer pyeuflar dzeur sawq nar, heugar dawqpaeq yataq-a. Jarlif ardeuv heudeuq-anr bae nar, armaf armur dawqpaeq paeq ma deuq jir ni teugar dawqpaeq taq-awr nae murtaq-euq jeq yabi pyeuf-a. Garkawv heukawv aqjeq mirnae ja keuv ler-eu nga laer ngeur nar, yawjeq majeq mirtsaq khoertav armaf armur murma deuq aqjox jaq mr-eu teu, heugar dawqpaeq taqtaq. Aerkhawf, dawqpaeq-anr bae kirtsaq tawr tiq-anr bae irkeuv nar, garkawv heu maqsiq nya-eu mirnae, yawpyav yawsar jav deuq laer jawr-a. Tiq hmq aer keuv nya. Aqyuif aqtsu deuq-anr bae tser ngae, Kalizaq armur bae jawr aqyuif aqtsu deuq-anr bae tser ngae, aqjox-aer ya tser-a laer aernaeq taq-euq uqshoe ba gui dzeur ghae-euq smrdawq aertaq, noeq mya laq? Aqjox ya tser-a laer aertaq, aqjox ghae tsawrhaq-anr bae Aer-awr sher, aer-awr sher, Jarlif haw nae aer sher. Aqjox ghae-eu tsawrhaq ya tser-a laer aertaq. Nar lawr. Nar lawr. Haer danbaq beu teugar maqhaw ni aer nya-iq. Jarlif haw nae Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 2-anr dawqpaeq taq-awr nae aer, aqjox boftaq nga laer hawsher. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 2-anr bae aqjox aertaq nga. Teugar smrdawq aertaq. Smrdawq. Ardanqbae dawq jeq nga. Mawr ghaq janr-eu deuq. Haer. Awq, hobaq smr bae-anr nga de, smr, nyiq maqngeur nga, smr bae-anr nga. Smr bae aerlaeq nga. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 3 bae aer-eu ardanqbae dawq jeq nga. Heu nar ardanqbae hmq nga. Sarjax nae daef-eu aernar ardanqbae hmq nyiq hmq tiq hmq. Smr hmq tiq hmq. Heu smr hmq, heu smr hmq-anr bae dawqpaeq taq-awr nae caer-awq laer aernaeq nga. Teu smr jeq-anr bae dawqpaeq taq-awr nae caer laer ngaeq-eu deuq aqsur ghaq, aqsur ghaq nae ngaeq-a. Teu smr jeq-anr bae dawqpaeq taq-awr nae caer laer ngaeq-eu deuq aqsur ghaq nae ngaeq-a. Ghaqkhaer deuq nae ngaeq-a. Nar, teu smr jeq-anr dawqpaeq taq-awr nae caer-euq aqgeu deuq nae caer-aq. Yawmuiq par noeqtaq de heu de. Caer-euq-aq, zaqlanr deuq nae saqma tser deuq nae caer-euq nga. Aerkhawf dawqpaeq taq-euq khoer nga laer ngeur nar, sarjax nae daef-eu Yawsanr Miqyaer byan-eu tsawrganr byan-eu heu smr jeq-anr dawqpaeq taq-euq nga. Dawq teu smr hmq dawqpaeq taq-eu teu aqsur ghaq nae ngaeq-euq nga laer ngeur nar, ghaqkhaer deuq nae ngaeq-euq nga. Ghaqkhaer deuq aqsur ghaq nar, Yeqsur Kali nae caer-euq tsawrhaq. Arlawq, Yeqsur Kali nae caer-euq ghaqkhaer deuq nae ngaeq-eu dawq-anr dawqpaeq taq-awr nae caer-euq nar-aq, zaqlanr deuq nar bi caer-euq deuq nar-aq, aqsur ghaq bi caer-eu deuq. Haer teugar guiq gar nae narhaq nar, aqcuiv cuiv laer par nae narhaq nar laer zanqler-a le nawmaf jawr. Bi caer-euq deuq nar tsawrhaq teu shif ghaq ngar nae, tsawrhaq-anr caer-euq-aq laq, uqshoe bav khoer smr jeq-anr bae caer-euq-aq laq. Iqnan teu smr jeq-anr caer-eu maqnga, tsawrhaq-anr caer-a, tsawrhaq-anr. Tsawrhaq-anr caer-eu mirnae garkawv jir jav laer mae. Ngeur baf mqjav nar mqcaer-a laer, arnav nar yawduq par baw-eu mya teu mq nga. Heugar aqdui aqkaq-euq gar nae aqcuiv cuiv beugar nga aqcawq nae aertaq-euq dawq nar lawr. Aqcawq-eu Jarlif lafkhoer aqcawq nae aertaq-euq gar nar-aq, ardanq baelar-eu dawq hawr nae arsaq saq-ir dawq teu maqdur ler nga. Heugar aqjox aertaq ngaq laer ngeur nar haeq laer aertaq nga. Ardanq baelar-eu dawq-aq Yawsanr Miqyaer byan-eu tsawrganr byan-eu khanqsaer jav-eu laer aer nga. Khanqsaer jav-eu. Maqanr nar maqya geuf nga nae. Maqanr nar maqya geuf nga nae. Nar, teu smr jeq teu Yawsanr Miqyaer byan-eu aer teu aqjox-aer gar aer la. Sarjax nae daef-eu aer teu aqjox-aer gar aer la. Tsawrganr byan-eu aer teu aqjox-aer gar aer la laer tiqtiv parya le-anr nga. Iqnan Kalizaq armawr bae aqyuif aqtsu tser nae bi uvlanr-eu tser-eu lafmur ja-eu teu, Yawsanr Miqyaer byan laer aer-eu teu aqjox-aer gar aer-a laer nar, maqsiq lawr. Aqjox gar aer-eu maqsiq. Sarjax nae yawdaef daef-eu aer teu aqjox gar aer-eu maqsiq. Smrdawq tiqdawq nar, tsawrganr byan aer teu aqjox gar aer-eu maqsiq. Tsawrganr byan-eu laer aer-eu teugar aqjeq laer bae dawqpaeq taq-ir nmr laer aernar, aqyuif aqnyir deuq, ngar mirtsaq khoertav yasiq tsawrganr sanqbof jawr maqloq-a laer aer-eu maqngeur de. Mirnan huqnan heugar jawryaf-euq siq-anr bae, Indonesia-anr bae arkhof 39 khof, aqcawq arkhof 39 khof maqngeur nar maqbyan lar-euq aqli tiq ghaq, aqda tiq ghaq laer ya aer nga. Aqli tiq ghaq laer aernar tsaq nga yawqcawq maqyur baw siq. 39 khof maqngeur nar maqbyan lar-euq gar mirtsaq khoertav jav-eu sanqbof jawr nae za-eu paqliya teu baf teu lawr, 31 hmq jawr ya taq. Mirtsaq khoertav aqyawf nae maqjawr za-euq gur laer tiqjeq maqpar jav. 39 khof byanlar-euq. Aerkhawf Yeqsur Kali-anr maqsiq nya. Teumirnae ngar mirtsaq khoertav jav-eu yasiq tsawrganr deuq jawr maqloq-a laer aer-eu maqngeur laer dawq ghaq lawq teu teumirnae lawq le. Tsawrganr byan-eu tsawrhaq laer aer-eu teu, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq yawmuiq-aer siqshaw ghovshaw nya-awr nae, tsawrhaq nae aertaf-eu jeq, Miqyaer nae aertaf-eu jeq, yawtsaq yawdawr nae aertaf-eu jeq, maqtsaq maqdawr nae aertaf-eu jeq laer tserpav birpav nya-eu tsawrhaq-anr bae aer-eu jeq pyeuf-a laer ya hageuf-a aer-eu jeq pyeuf le. Aqmeq. Tsawrganr byan laer aer teu-aq, sarjax nae daef-eu laer aer teu-aq, geugar aer nga laer ngeur nar, yawqha jawrduq khoertsanr jawrler nae jawr ngae, tsawrmyanr pi nae jawr-eu khoer maqngeur. Gar mr gar ya. Haleluya. Gar maqmr-a tsawrhaq ghawqmya ghaq tsawrmyanr taer pi taq-awr nae jawr-a. Gar khoer hmq mr gar, aqcawq khaer-eu mirnae maqngeur. Yawqhar yawqha siqnya-awr nae, ngar-aq heujeq mr-eu laer tsawrmyanr pi taq-euq tsawrhaq le laer siqnya-awr nae mr-eu tsawrhaq pyeuf gar aer-eu mae. Sarjax yif aer taq. Miqyaer nae tafler-eu jeq-anr, Miqyaer bif-eu daq-eu jeq-anr, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq-eu jeq-anr, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr lafkhoer yawdaef daef-eu jeq-anr bae, aqcawq aqsur ghaq jeq pov lavpar lar khawf, yawqha ghaq maqpov maqpar larni zifdan ni daef gar aer-eu mae. Nar heulof daef-euq tsawrhaq-anr bae, aqcawq yawzeu maqbaw-a lor. Khanqsaer jav aer teu-aq, tavtav laer pov laf-ir maqloq-a. Uqshoe bar teu nyiq hmq duq nar aqyawf-anr yawf khanqsaer jav dzeur shaw-eu mae. Aqmeq. Ardanqbae khoer nyiq hmq yawduq baw-eu loq-a. Nawr Yeqsur Kali-anr taqpoeq nae Yeqsur Kali-anr yawzeu baw-awr nae yawshuif yawdawr dawr yawdaef daef-eu tsawrhaq-anr bae, aqcawq yawzeu maqbaw-a lor. Baw mae-eq, teu ngar nae khanqsaer sanqbof jawrgawr nae jav-eu khanqsaer khawf yawmuiq mae. Aerkhawf khoer-aq, Nirgawrdiq lof nyiq pov tiqpov mqpar daefle nya mirnae, Nirgawrdiq aer lof mqpar daefle nya mirnae, jawr-eu orkav mqpar jav deuq ma. Khoerjeq-aer jawr ya ma laer jawr-eu orkav mqpar jav, maqjawr ya nya. Zaqlanr deuq jawr paw jawr nae aqcir cuiv ja keuv ma nymr pov-a le. Heugar hawr ghawqmyani ja paq ghae anr la. Aerkhawf kharja keuv nya gar tae ja keuv nae naq ma. Zaqlanr deuq jawr paw, sanqma shir deuq jawr paw. Yasiq tsawrgawr teumyav jeq-anr bae dawqpae taq-awr nae tser laer aernaeq ngae, aryamq khoeryamq-anr bae jawr-eu zaqlanr deuq tiqghaq tirghaq ja bu ja doer jeq jav-eu khawf, Heqlaqsar hawr nae Heqbyaer tsawrhaq yawkaq-anr bae ja bu ja doer jeq jav khawf, tsawrhaq myaqlar nar ja bu ja doer jeq taq javlar nga. Aqdui nae bae-euq maqngeur-a, teugar Jarlif-anr nga. Ja bu ja doer jeq javlar nga. Aerkhawf ni, ghaqkhaer deuq cawba-eu tsawrhaq shif ghaq-anr bae tser-awq laer heugar dawqpae taq nae tser de laer aernaeq ngae, heugar lafov paw jawr zaqlanr khoerdeuq dawqtawvluf nuima tsaq-a jeq. Aqmeq. Aqyawfmaf yawkaq ja bu ja doer jeq javluf nga laer-aq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr bae laqkhaq caertavni tiqkawv lof hageuf nga laer mawr-a nga heugar. Ja bu ja doer jeq jav-awr nae, Miqyaer yawtsaq yawdawr jeq-anr maqhageuf ni daef-eu ngeur nar, teugar maqpar tsaq mae. Ja bu ja doer khoer mq tsaq taef-a. Ja bu ja doer jeq javlar-euq khoer mq lawnmr-a Jarlif tsaqler nga nae. Aerkhawf Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq ngaeqdov lef ngae, jan-awr nae hageuf khoer tiqkawv lof laqkhaq caertavni maqhageuf le laer ngeur nar, Jarlif ardeuv heudeuq-anr bae panmaeq taq-euq nae maqpar tsaq. Teumirnae, zaqlanr deuq jawr paw nae aqyuif aqtsu geuf-eu laer tser ngae teu ngae, tsawrhaq-anr tser-eu maqngeur-aer, yasiq tsawrgawr teudeuq-anr bae tser-eu jeq yabi pyeuf-a laer aermawf le. Aqmeq. Pyur jav nga, khanqsaer jav nga, khoerjeq jav nga laer taq tser. Tov-aer nar pu yaqdeuq-eu jawrgar of-ir nae daeqlar paq aqduimaf-anr bae, aqkar gheurjeq jawrjawr of le of le taqngaeq le ler-eu gar maqgaq nanr nya laer. Kar gheurjeq gaq gaq-eu gar taqja le laer maqgaq nanr nya laer gar mqmir bae ngae nae maqjav yaf haw aqteu-aq laer ngae coeq jir saw. Mqmir bae ngae nae aqyawf jawr lof ngaeqbyan jir saw mae. Aqyawf maqsiq nya tiqjeq maqjav lof-aer. Aqdui yawqjeq navluf ya lavsav yaf nyir deuq-aq, ngaq bae nan tiqpov-aer caw sher. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, tiqjeq-iq aerkhar maqza ni, byankuf jir-eu maqjawr-a. Teu-aq ngaq-eu dawq maqngeur de, Jarlif dawq-aq. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 7-anr bae tiqkawv lof gui le kar-euq. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 7 yawzaq 20. Mawr maqlor. Mawr nar gui sher tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr gui-awq. Aqjeq aer geur nya-awr lawr. Aqjeq laer aer nga laer ardawq bae ardawq. Aqkaq dawq ngaeq-eu teu ghawqmya jeq laer ngaeq-eu jav-eu mirnae, teu jir ni tiqjeq laer ngaeq-eu jeq nga teu aqkaq dawq, aqkaq dawq gar nae lawr. Aerkhawf aqdui heulof ya ghovshaw mae. Yawlaeq jeq uicuiv taef-aer khawf maqanr ni, yawdawr jeq taef-aer mr-eu laer, mirtsaq khoertav tiqghaq maqjawr-a laer aer-eu jeq pyeuf nga teu. Tov-aer nar, Aqduimaf yawr-awq laf-aer, Jarlif lafkhoer aercaev taq-euq mae, tiq ghaq maqjawr-a jer, nawr jir ngar jir tiqkawv mae laer aernae, khardaef mawf daef daef jawr tiqdeuq jawr-a teugar tiqjawr-aer maqlavsav ni, tiqjawr-aer maqlavpar ni, yawqha jawr paw tiqjawr-aer maqlavsav maqlavpar ni, dawqtawv tiqkawv mae jer Jarlif-anr aertaq-euq, yawtsaq-eu dawr tsawrhaq maqjawr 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 aertaq-euq mirnae tiq ghaq maqjawr nga laer aernae, aqyawfmaf naeq-aer tsawrhaq dawqtawvluf gheu-anr laejae-eu, teulof-aer jir dawqtsuif yurdov nae maqgeuf nya. Tsawrhaqzaq maqbyan kuf nga laer bi ghovshaw gharduq nga heu nar. Teumirnae maqbyan kuf-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae byankuf Miqyaer-anr bae yaghoe-eu nga nae. Aqmeq. Aqsur byankuf-eu garjawr tsawrhaq daefle nae siqnya lar ngae, siqnya lar-euq gar nae daq-aer iqnan keuvni jaqmyawf maqmyawf haw-eu tsawrhaq jawr-ir lor. Gar jawr-ir lor jaqmyawf maqmyawf haw-euq. Nyoer zaq myawf coer laer-a laer, bi aer gar keuv-ir deuq par jawr dur nymr. Nyoer zaq, arbawr yawjmq guir ngae keuvni myawf coer nga laer, khoertiv keuvni myawf mae, myawf-eu jir jawr mae. Teumirnae aqdui ya ghovshaw-eu nar, byankuf-eu tsawrhaq maqjawr-eu mirnae, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq nae ngaeqdov lef-eu khoer, aqgeu ghaq nae ngaeqdov lef-eu nga laer dawqpaeq maqtaq ni, aqdir aqmar yawtsaq yawdawr jeq pyeuf ngar laq laer aer gar dawqpaeq taq-awr nae yawdaef daefnya tsawrhaq pyeuflar le laer ngeur nar, aqdir aqmar tsawrganr-anr tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqdir aqmar tsawrganr-anr tsawrhaq laer-aq teugar aer nga. Aqsur ghaq nae ngaeq-eu maqngeur, yaqmiq ghaq nae ngaeq-eu maqngeur, khaqdzer ghaq nae ngaeq-eu maqngeur, aqyuif geuf taq ghaq nae ngaeq-eu maqngeur, yaq nae ngaeq-eu maqngeur, tsawrkhav nae ngaeq-eu maqngeur, yaqguq nae ngaeq-eu maqngeur, sanqpaq nae ngaeq-eu maqngeur, yaqkhav nae ngaeq-eu maqngeur, aqsur ghaq nae ngaeq-euq nga laer dawqpaeq maqtaq ni, khoer hmq yawtsaq yawdawr jeq nae tsaq-eu nga laq laer aer gar dawqpaeq taq-awr nae taef-aer tsergeuf nya lar-euq nar, tserpav nya lar-euq nar, aqdir aqmar yasiq tsawrganr-anr tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Tov-aer nar nymr pov-aq, ghaqkhaer deuq jawr paw dzerdzaq-awr bae civ civ ja keuvle ma. Ghaqkhaer deuq jawr paw marmar-aer nar heu-aq, Kalizaq armur bae jawr nae saqlaq geuf nae Miqyaer gar mr tsawrhaq deuq-anr bae doe tov laer taf laf. Aqyawfmaf jawr paw cufyuif jav nga. Ardanq bae-eu yawzaq tiq-ir nae daq nae guiqgui-ir nar, aqyawfmaf jawr paw cufyuif aqjox jav nga laer ngeur nar, ngamaf laer aer nga. Ngamaf laer aer nar, aqyawfmaf taef yawdov dov laer aer jeq pyeuf nga lawr. Ghaqkhaer deuq lawr, ngamaf laer aer nga. Miqyaer-euq dawqmaeq-eu hawr guiqlanq shar-eu heu maqngeur nar, nuijeq maqpar mrni, nuideuq-aq, yawqdeuq yawqbi mrni, khoergar gar khoergar tawq nyani, cawba-eu shif ghaq-anr tserkar-euq laer aer jeq pyeuf nga. Aqjeq aermawf nga laer ngeur nar, cawba-eu ghaq hawr nae, cawba-eu deuq hawr nae, lafov jawr-eu deuq laer, laftav jawr-eu deuq laer bawlar nga-eu gar tiqpov taef haw ngae lawr. Aerkhawf, aqdui yawqjawr navluf maqya ngaer-eu nar, ngaq bae nawr-aer cawsher-a yanyir deuq, Miqyaer nae caer-euq tsawrhaq, Miqyaer nae caer-euq tsawrhaq nae caer-euq tsawrhaq, lar mya, jeq aer nya. Mrmyawq naeq-aer daeq dza-ir nar maqmuiq nga lawr, aqduimaf daef-eu jeq mirnae mrmyawq teu nar yawshir mirnae, yawjeq majeq tsawrhaq nyiq ghaq jawr nga, gar nyiq ghaq jawr nga. Nar khoer pawdzer dir tiq ghaq paq jawr smr ghaq laer jawr nga. Heughaq nar Miqyaer nae caer-euq tsawrhaq nga. Khoerghaq nar Miqyaer nae caer-euq tsawrhaq nae caer-euq tsawrhaq nga. Nar khoer paw ghaq jir ni, heughaq nae caer-euq tsawrhaq pyeuf nga lawr. Nar, caer-eu laer aer ngae teu ngae, Miqyaer nae caer-euq tsawrhaq, Miqyaer nae caer-euq tsawrhaq nae caer-eu tsawrhaq, caer-euq tsawrhaq nae caer-eu tsawrhaq laer aer-eu teu, maqlaeq-a tsaq mae laer aqgar dawqpaeq ya taq-ir-eu nga laer ngeur nar, uqshoe ba heu smr jeq-anr dawqpaeq taq-anr nae caer-awq laer aernaeq ngae, heugar dawqpaeq taq-anr nae caer-euq ma laer ngeur nar, Miqyaer nuima tsaq-euq tsawrhaq pyeuf-a. Aqmeq. Heugar dawqpaeq taq taq khoer Miqyaer nae, Miqyaer jawrpaw nae aertaq dawq-anr heugar dawqpaeq taq-anr nae caer-euq ma laer ngeur nar, aerkhawf heugar dawqpaeq maqtaq ni, tiqpov aqnav daeq khawf nuima maqpaer nga. Tiqpov aqnav aqjeq laer aerkhawf ni dawq-euq maqdov nga. Kharkhaer-eu jeq geuf nga. Teunav nav-aer tsawrganr maqganr khawf ni, teunav nav-aer maqbymr khawf ni, aqjeq khawf geuf nya nga. Teughaq nar heugar jawr-aer nar jawr, heugar ir-aer nar ir nga laer, heugar dawqpaeq taq-anr nae caer lef-aer nar maqgeuf nya, maqgeuf nya. Teu aqjeq par geuf nya nae, Miqyaer-euq meuqkhaer ov maqpar dan khoerdeuq meuqkhaer ov gar shir shaw mae. Teumirnae aqdui jawrduq tiqcanr bae saqlaq bi geuf gharduq maqaer, yawqha ghaq saqlaq geufler gharduq maqaer, aqyuif aqtsu geufler-eu gharduq maqaer, aqyuif aqtsu bi geuf gharduq maqaer, nar lafov paw jawr deuq nae caer-eu maqaer, maqcaer-eu maqaer, heudeuq dawqtawvluf Miqyaer-euq dawq laer aer-eu gar gar dawqpaeq yataq-euq mae. Khoerngae garkawv janaeq nya. Ngaq da-aq, nyiq pu smq pu-anr bae miqbeuv baf-anr nae aqyuif geuf-anr nae haw-euq tsawrhaq, Aqyawf aqyuif bigeuf garkawv ngar siqnya le, khoer ngaq siqnya lar mirnae lawq. Aqjeq mirnae bigeuf nga laer, aqyawfmaf bawq-a pu yadeuq uiqler nae, ngaq da-aq, daqyan ha nya nga laer aer-a. Aqcawq daqyan lar ngae pu yaq-anr yaciv maqtaf ni hawqbyawr lawr nya nga laer. Hawqbyawr lawr nya mirnae pu aqyuif yageuf-a ngaq da. Sanqbof-aq tiqjeq sanqbof maqnya. Dawqja jir yawnya nar ngaq da. Dawqja hmq jir yawnya smrmuiq nga dawqja ja haw. Geuf-eu nae, aqyawf-anr bae cawba ghaq mawr mirkhanq paw nar aqtoer yawmr laer aer nga. Heu paw nar, lekaq-anr bae aer-eu jeq nga. Aqyawf nae kharngaeq-euq kharmr-euq sanqbof boftaq ghaq lawr. Heugar khoerghaq tiqnan keuv-a nar aernaeq-a le, urler-eu laer aer-a, aqghoer-eu laer aer-eu geuf nga lawr. Nawr-aq nyiq pu smq pu aqyuif geuf taq-ar nae, aqcawq maeqshi ir nae maqbawq bawq-aer ngae, lavse se se laer aer ngae, maqse nyani, muiq pov pov-aer lafma yadaeq teu daqgar nya yawf-a laer. Tov taer ghae lef laer nar maqgeuf nya nga laer. Teumirnae nawq-euq tsawrmyanr teu aqjox hawr nae awq bofjawr laer nae jawrnan nyiq jawr saq nga da. Sanqbof tiqjawr maqbof haw tsawrhaq mirnae aqyawf tsawrmyanr bofjawr-eu le. Arsaq saq ngae bof nya-a. Bof nya lar nae, khoer maqngeur nar maqbof nya gar, bof khoer jir aqjox gui maqsiq nya gar bafkav cawv can mae. Aqyawf tsawrmyanr bof tsaqlar ngae bof laer. Nawr aqjox ghae nya arhu-euq tsawrhaq garkawv. Aerkhawf khoerlof nuima tsaq mirnae khoerlof geuf-eu nae ghawqmyanrni geuf mae. Dawrcoeni ya aer nar, miqbov yawnymr cawv artiv khawf ni keuvler mae. Aerkhawf aryaq khoerya-anr bae yawsanr khoer tsaqni miqbov yawnymr maqcawv nya mirnae, orkav tar deuq naeq-aer bawqdzaq-awr nae, orkav tar deuq lafkhoer bijav nar ghaq ma laer bawqtsaev mirnae heulof bijir-ir-aq. Aqjeq aermawf nga laer ngeur nar, nymq-mr aqduimaf mqmaq maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer nae taf-eu gar pyeuf-awr nae mqmaq maqbyav zarzir daefler-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, aqdui Kalizaq armur bae mrjeq sarkawv teu mirtsaq khoertav daefluf-eu tsawrhaq deuq aqjox mrluf ghae la laer aer gar teugar tiqpawf-iq maqdzawgeuf-ir ni Miqyaer dawq-anr heugar taer dzawgeuf-eu nae yacaer-a aer-eu jeq pyeuf le. Aqmeq. Miqyaer dawq heugar aqjox aer-eu nga laer aer gar dawqpae taq-awr nae caer-euq maqngeur nar, nawq nae ngaq nae caer nae nawq nae ngaq nae bimr gar teu mqtav mirkhanq-anr maqtafler-a. Mirtsaq heu siq-eu jir yaf taef mae. Heugar puivdzae jir yaf taef mae. Aqdui Jarlif lafkhoer gui ghae ngae, aqduimaf-anr bae mawrlar heu dawqtawvluf, lanr duidui-eu mirnae, guika jir mae laer aertaq nga, puivdzaq jir mae aertaq nga. Khoerngae, aqjeq jer lar-eu nga nar, nyiq jeq jer lar-eu aqnyir deuq. Yawqjeq navluf puivdzaq jir ngae jer lar-eu jav mae tov nga laer. Aqjeq jer lar-eu nga laer ngeur nar, tiq, Miqyaer-euq dawq teu jer lar. Miqyaer-euq dawq-aq sheuqghaq teu maqngeur-eu mirnae. Irsaqyar sanqbof yawhuiq 55-anr bae aertaq-euq, ngaq-euq dawq-aq, yawqdawq navluf aqyawf gar aqyawf mrluiv jir nae maqngeur nar, ngar jawrgar maqya of lar-a Miqyaer. Haleluya! Aqyawf-euq gar aqyawf mrluiv jir nae Miqyaer maeqshi of ler mae heu Miqyaer dawq heu. Nyiq jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq-euq saflar jeq la, miqdzaq nae mq puivdzaq nya deuq. Yawqjeq nav puivdzaq jir nae gar kharjav jeq-aq yawqjeq navluf. Aerkhawf nyiq jeq jeq lar-eu khoer, Miqyaer-euq dawq hawr nae tsawrhaq-euq saflar laer le nae Miqyaer maeqshi, Miqyaer-euq dawq nae nawq-anr bae ciqhuiq jeq nar hawq ciqhuiq, dar jeq nar dar khoer ngae mae nar. Miqyaer dawq heu nae taef mae de, yawshuif shuif laer tiqjeq maqjav. Heugar heu nae nawq-anr bae kakhof-awr heu nae nawq-anr lafsawq bif-awr heu nae nawq-anr dar-eu taef mae. Aqmeq. Teumirnae byan-eu kuv-eu Miqyaer-euq dawq laer aer-eu taq aqdui teutiv-anr bae ya hageuf-a laer aermawf jeq pyeuf le. Tiq hmq par ja keuv-ir ma. Kalizaq armur juqdzaq mr garkawv tafler nae, uqduq tanqnymr ir nar, heugar ngar jawrgar nmr maqboftaq nga arlawr la. Uqduq tanqnymr ir nar, Kalizaq armur aqyuif aqtsu geuf taq khoer aqjox geufluf-aer khoer boftaq nae jav. Uqduq tanqnymr bae lawr laer saqlaq nae da nae laer irka nae, tiqgar nav saqlaq khoertav jir tiqghaq par jawr-a siq. Saqlaq khoertav jir tiqjeq tavnaeq tiq hmq par jav-a siq. Nar, tiqgar nav saqlaq ghaq-anr bae laftav tavsaq bijav taq mae. Aerkhawf, gar mr ngae-aq saqlaq ghaq-awr bar lafov bijawr nae gar lafov jawr deuq nae mr-a nar. Gar mr ngae nar, teu Kalizaq armur-euq juqdzaq mr-euq garkawv laer aer ma de. Arbar nar laftav paw laftav tavsaq myanq taq gar nae, purbawli haq khoerghaq geuf paq-aer gar nae purbawli haq laer tiqdeuq jawr-a. Ugar myanq taq ugar myanq taq-awr saqlaq ghaq gar mr keuv-a nar paw lafov ir nae khoerdeuq nae aer-eu jeq yamr-eu laer jav. Ugar gar jawr heudeuq nae khar aer-eu jeq yamr-eu lawr. Aernaeq nya aqyuif aqnyir deuq, ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 6 ya 1 nae 6-anr heugar gui ghae ngae, Miqyaer dawrcoeni dawq ngaeqcawq-awr nae aqcawq-anr bi ngaeqcawq-eu tsawrhaq deuq nae ngaeqdov lef gar dawqpae taq nae yamr-aq, Kalizaq armur-eu gar. Nar, nawq-eu daefzir-anr bae ghoe nae ngaq-anr maqmaeq nya laer maqnga de. Aerkhawf, ngaq-anr bae Kalizaq armur-anr bae sheuqghae-eu tsawrhaq bigeuf laer tsertaq le laer ngeur nar, Kalizaq armur khoermur aqjox ya sheuqghae khoer nawq-anr ghoe nae ngaq-anr maqngaeq cawq-a Miqyaer-aq. Uvlar taef-a lawq. Cuivmawf-aer nya, turlar sher ma, nyiq ghaq turlar sher. Nyiq ghaq turlar sher, aqbur tiq ghaq li tiq ghaq-aer turlar. Yawjeq majeq nae aernaeq ngar maqgeuf ja, turlar nawr turlar. Nawr maqghov lar nar nawr ya turlar nga. Ok. Yawqha narhaq de, aqyawf nar sanqmaqcir nga, aqyawf nar saqlaq nga. Yawmuiq paq-awr de. Aqyawf maqbyan kuf-eu jeq-anr bae, aqyawf-anr ghoe nae Miqyaer ghaq bif nya mae. Aerkhawf, aqyawf-anr bae Kalizaq armur bi uvlanr-eu, Kalizaq armur bi sheuqghae laer tsertaq-euq tsawrhaq pyeufle laer ngeur nar, Kalizaq armur aqjox ya sheuqghae khoer heughaq-anr ghoe nae aqyawf-anr maqngaeq cawq-a Miqyaer-aq. Aqyawf-anr ngaeqcawq-awr nae heughaq-anr bi sheuqghae maqngeur nar. Uvlar mya laq? Mawf-ar nya siq-aq, tiq hmq par ya ja jeq gar. Ok, ok, guiqlanq ma ma, durkhof durkhof ir-awq. Nawq-anr bae, teumirnae nawq-anr bae aqjeq bimr-eu laer kurtaq laq laer aer teu, yasiq duq nya laer aer teu teugar aer le. Nawq-anr bae aqdir aqmar Kalizaq armur-anr bae sheuqghae-eu, Kalizaq armur sheuqghae-eu saqlaq bigeuf-eu laer kurtaq maeq laer ngeur nar, Kalizaq armur khoermur aqjox ya sheuqghae-eu khoer yawqghaq yawq-anr ghoe nae nawq-anr maqngaeq cawq-a Miqyaer-aq. Aqyawf dawrcoeni nawq-anr ngaeqcawq-a. Haleluya! Jarlif lafkhoer haw-ir ngae, tiqgar-ir maqpanmaeq taq. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq nyiq-ir nae daq-ar nae, yawhuiq smr guijir gha ngae, Kalizaq armur shif mur-euq garkawv boftaq. Jarlif lafkhoer anr gar jir aqciv ya aer keuvle mya garkawv heu maeq-eu shawrlar ni gharduq lawr. Aqjeq mirnae, tiqdawq taer ngaeq nae maqshawr nya laer aer jir jav mirnae lawr. Kalizaq armur khoer shif mur-anr bae bofnaeq-eu dawq yawqdawq navluf bae haw ardanq baelar ngae, Kalizaq armur-euq ghaqkhaer-anr bae laer aernaeq taq gar. Khoerghaq-anr ghoe nae, sanqmaqcir deuq-anr bae ngaeqcawq-a laer aer-eu jeq pyeuf-a. Khoerghaq-anr ghoe nae heugar bimaeq-a laer aer-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae aqdui jawrduq teu caevpar-eu caevlaeq-eu naeq-aer, paqcaqtir paqta aer teu ymqlar nae yawshaq yawdawr jeq-aq cawv-ir mae. Jeq mirnae nar, tsawrhaq myaqdzaeq deuq yawshaq yawdawr jeq-anr maqgeuf-a, maqghov shaw-a, maqhageuf coer-a. Arnavba maeqmaeq-aer maeq nar garkawv heu anrlar mae. Nawmaf Miqyaer-euq dawq teu dawrcoeni taqmaeq sher, aqcuiv dawqjawr jawr jawr maeq-awq, maqhageuf coer nya laer aerlar jeq. Tsawrhaq-euq arsaq saq keuvlar nar, Irsaqyar sanqbof bae aertaq-euq, Ur, Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq deuq-or laer, nawmaf teu dawrcoe dawrcoe taqngaeq sher laer, nymr-euq dawq nae ya aernar, nawmaf teu dawrcoe dawrcoe taqbeuv laer lawr. Dawrcoe dawrcoe maqbeuv ni aqcuiv laer, bafyawf bafyawf-aer maqbeuv yaw-ar ni beuv-awq lawr laer maqdaq coer nya laer aerlar laer-a. Heu nar narhaq deuq jawr paw ngaeqluf mirnae, cuiv khoer paw maeq-ir mya lawr. Maeq-eu deuq jawr paw ngar dzaeq teu navmaqtser siq. Byaerdzae nae caev ma laer noeqlar nmr nymr ja ja le nar de. Teunav nar-aer saq nar maqgeuf maqgeur taq ma laer. Teunav nar yaf nar saqlaq laer mqpar geuf ma laer, teunav nar saq nya lawr teu beu laer. Yawqhar yawqha cawtser duq le laer ngeur nar khawf, yawsaw saw laer naq-ir-awq. Naq-ir-euq teu huiqdui dui Miqyaer gar mr jeq pyeuf-a. Maqmr nya gar jawr-euq teu-aq lavcoeq jeq pyeuf-a. Maqmr nya gar jawr-eu teu lavcoeq jeq pyeuf-a ni. Miqyaer gar bae lavcoeq jeq pyeuf-a. Awr, teunav taef-aer beu maqmr nya hawr ngaq lawr, ngaq-anr bae maqmr nya lar ngaq siq nga laer, aqcuiv ya laeqhmq nga siq laer ghovshaw laer naq-ir-euq teu, huiqdui dui Miqyaer gar mr jeq pyeuf-ir nya naq-ir-euq teu. Aqmeq. Nyiq paw dzerdzaq-anr bae aqduimaf ya ghovshaw-a ya hageuf-a. Tiq paw dzerdzaq-anr taef maqngeur, ya mr mae, lof ya jawr mae laer heulof taef tanqtanq le maqngeur. Yawqhar yawqha ya cawqcaer-a. Teumirnae nawq-anr bae aqcawq kavmaqkav aqyuif-or, maqngeur nar saqlaq-or saqlaq ma-or laer kurlar-eu teu-aq, yawzeu baw kurlar maqnga, khavbaev ciqpi lar-eu jeq pyeuf-a. Nawr-aq saqlaq de, teumirnae saqlaq daeflof yadaef-a. Nawr-aq saqlaq de, teumirnae saqlaq dzaqlof yadzaq. Nawr-aq saqlaq de, saqlaq mrlof yamr-a laer nawq-anr bae khavbaev ciqpi lar-eu jeq pyeuf-a. Khavbaev teu maqluiv gar bikur bikur jawr nar yawkawr naq-awq. Yawkawr kawr ya naq teu naq-ir-euq teu huiqdui dui Miqyaer gar mr jeq pyeuf-a. Tov bikur bikur-aer tiqjeq maqngeur gar, heu paw kur-ar nar uir nyiq nyiq naeq, paw kur-ar nar uir byaq daef laer tov jawr daef-aq, gar sawr-aq Miqyaer yawshaef khanqsaer pyeuf-eu. Yawqha yawqha ya cawqcaer-a le. Yawqha-euq ghaq baq jeq yawqha ghaq khav jeq teu aqcawq maqaer lar minav siqnya-eu tsawrhaq tsawrganr anr tsawrhaq. Aqmeq. Aqcawq aerlar khawf maqhageuf tsawrhaq jov ghae nar. Aqcawq maqaer lar minav nae yawqha yawqha siqnya tsawrganr anr tsawrhaq heu-aq, saflar paw dzerdzaq-anr taef maqngeur-eu mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu tsawrhaq dawqtawvluf hageuf-eu dawq nga. Yawqha-euq yawlaeq aqjeq laeq-eu nya laer aqcawq maqaer lar minav nae siqnya taq tsawrganr anr tsawrhaq. Aqcawq aerlar-euq khawf maqhageuf tsawrhaq nar, Khoer-aq yawqhar yawqha dawqcif ya yurdov nga nae. Khoer-aq yawqhar yawqha dawqcif ya yurdov nga nae. Teumirnae aqdui Kalizaq armur dzoeqdzaq mr-eu aer teu, Miqyaer-euq dawq nae bimr lawr. Aqmeq. Mirtsaq khoertav mirkhanq yawqkhanq navluf, sanqpaq sanqma jawr-a. Aqyuif aqtsu jawr-a. Mirkhanq-anr uvlanr sanqpaq jawr-a. Aqduimaf taq mirkhanq-anr ni, lavtaqbaq jawr nga lawr. Aerkhawf, gar mr-eu khavbaev tawq-eu laer maqngeur nar, aqyawfmaf dawqtawvluf-anr bae uvlanr luf dzaeq-eu hmq nar tsawrhaq maqnga. Taqmaqnuiv pyeuf-a, kofma-aer pyeuf-a. Aqdui Kalizaq lafkhoer tav maeq maqdur lerni birtaq-euq yabi jav mae. Aerkhawf dawqtawvluf heu nae uvlanr uqmov ya jawr-a. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq nae uvlanr uqmov ya jawr-a. Miqyaer dawq heu hmq-aq baoq yabi jav dzaeqdzaeq-eu aqduimaf daefzir lafkhoer, aqduimaf Kalizaq armur lafkhoer tsawrhaq maqnga. Aqgeu ghaq le khoerghaq taqbi huiqdzaeq. Khoerghaq huiqdzaeq-ir le nar, heugar heu-aq lafov ga-ir-euq ghae mae. Nar sharnoeq lawq nar, tsawrhaq huiqdzaeq-ir nae Miqyaer dawq lafov ir le-aer nar, aqjox pyeuf-ir paq nya laer. Yawqhar yawqha tiqghaq-aer maqaer-ir khawf siqlar shaw nga. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kali-euq zaqlanr pyeuf-eu laer aer heu-aq, aqgeu ghaq tavnaeq gordzaeq maqgordzaeq khoer maqngeur-eu, Miqyaer-euq dawq-anr bae aqjox-aer ya ghovshaw aer gar dawqpae taq-ar nae ngaeq-eu mirnae garkawv heudeuq ngaeqkeuv jeq pyeuf le. Maqma di nar, aqcawq ghawqmya ghaq aer-eu lof-aer aqcawq-anr iqbax taq-eu jeq-aer maeq-eu lof khawf durler nya. Aqcawq-anr bae garkawv pov jeq-aer maeq-eu lof khawf durler-a. Maqma nar garkawv heulof-aer yamaeq kuf-a, heulof maqkuf gar tiqpaw dzerdzaq-anr taef ngaeqngaeq jawr nar garkawv javlar. Arnawqbaq lecaf ngae-euq garkawv aqcir cuiv ngaeqdanr taq ma. Ngaq nae siqnya-eu cawq ghawqmyani saqlaq deuq aer ma. Aqyawfmaf Kalizaq armur kur uiq-awr, maqngeur nar saqlaq saqma deuq kur uiq-awr, saqlaq-anr bae aqjox ya cu garkawv bimaeq mawf nya laer ja sawrlar mae. Saqlaq aqjox ya cu-eu, saqlaq aqjox ya cawba-eu, saqlaq aqjox ya ngaeqghae-eu bi ja sawrle mawf nya laer. Nar, aqjeq laer noeq nae aer maqsiq lawr khoerghaq beu lawr. Ngaq-anr bae aer-eu, yawnymr nymr laer aernar beu bimaeq le mawf-eu nga nae. Bimaeq le mawf-eu mirnae aer-eu nga nae. Aerkhawf ngar aqyawf-anr bae heulof-aer aermawr naeq le ngaeqcawq lar-eu tsawrhaq deuq-anr bae lawr. Nawmaf aqgeu tiv-anr keuvni aqjox-aer hageuf le laer teu hmq aqter maqja cawq gar maqmaeq le nya nya laer aernaeq nga. Aqjeq mirnae nar, aqyuif aqnyir deuq, heugar lar lar tiqkhaeq jawrlaf-euq tsawrhaq deuq yawqghaq navluf aqjox-aer ghaqpyawq taq-anr nae maeq nga aer teu aqcuiv mawr-ar mae. Ngar maeqluf-eu ghaqpyawq heu nar, saqlaq-anr aqjox-aer ya cawba-eu, saqlaq-anr aqjox-aer ya cu-eu, saqlaq-anr aqjox-aer ya damqnaeq-eu, saqlaq-anr bae aqjox-aer ya bidzaq-eu aer teu, aqcawq maeq lof nga jir maeq ma teugar teu lawr. Aerkhawf ngar maeq-aq teu paw dzerdzaq-anr maqnga. Aqjox ghae-eu saqlaq-anr ya bidzaq-eu, aqjox ghae-eu saqlaq-anr ya cu aer pyawq bae le-eu nga nar. Teumirnae khoertiv-anr maqjawr-eu tsawrhaq deuq dawqtawv ga-ir jir-a. Teumirnae saqlaq deuq garkawv jav mir maqmaeq-ir nya kharngeur gar. Aqjox ghae-eu tsawrhaq deuq-anr ya bidzaq-eu, aqjox ghae-eu tsawrhaq deuq Miqyaer gar mr tsawrhaq pyeuf-eu, aqjox ghae-eu tsawrhaq deuq Miqyaer nae tser-eu tsawrhaq pyeuf-eu, aqjox ghae-eu tsawrhaq deuq-anr bae bidzaq nar Miqyaer nuikhanr shir-eu heu pyawq-anr jir ni le-eu mirnae, saqlaq ya bidzaq-eu, saqlaq ya cawba aer teu tiv taef maqngeur mirnae, teu nar dawqtawv ngeur ghae ngar ha saqlaq laer ghae le-eu nar. Saqlaq aqjox ya cu, saqlaq aqjox ya bidzaq-eu garkawv taef ja le laer ngeur nar lawr. Aerkhawf aqyawfmaf jawrpaw nae jir ni Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq tsawrganr za-awr nae tser nyani, yawtsaq yawdawr jeq tser nyani maeqnaeq-eu jeq lof-a laer jawr nga. Miqyaer cawba naeq-awq laer aer-euq tsawrhaq-anr bae maqcawba naeq-euq nar, aqjox ghae la? Miqyaer taq cawba naeq laer aer-eu tsawrhaq-anr bae cawba naeq nar aqjox ghae la? Cawba naeq-eu jeq-aq durler gar nae Miqyaer nae aertaq-euq pyawq-anr bae beugar-ir sawq nar, yawqha khoertav keuvle jeq beugar-ir-aq. Miqyaer taq cawba naeq laer aer gar cawba naeq-eu maqaer, Miqyaer cawba naeq-awq laer aer gar maqcawba naeq-eu maqaer, nyiq jeq lof poq-eu tiqkawv lof dur-aq. Cawba naeq nar muiq mae laer tov maqnga. Teumirnae heu-aq, yawqha ghaq jawrpaw dzerdzaq-anr bae yawqha khar ya caw caer-eu, ya caw caer duq garkawv pyeuf-a. Iqnan Miqyaer gar mr tsawrhaq ghawqmya ghaq, heugar jawr deuq maqngeur-eu lawr. Heugar jawr deuq maqngeur. Miqyaer gar mr tsawrhaq ghawqmya ghaq, ngar-aq saqlaq mirnae, ngaq gharduq nawmaf heulof lof lof bawqtov ya tov-a, heulof maqtov nar ngar maqmr nya. Ghaqpyawq heujeq nae ardanq bae ya aernaeq nya. Teu ya sharnoeq taef-a, ya ngaeqkeuv taef-a. Aerkhawf nawr teu maqjav mirnae maqmr nya nya laer ngeur nar, nawr Miqyaer jan tsawrhaq maqnga. Teulof-aer mr-eu tsawrhaq-anr bae cawba naeq-eu jeq loq mae. Aerkhawf aqcawq maqcawba nar maqmr nya nya laer aer le-a ngeur nar, nawr Miqyaer gar mr tsawrhaq maqnga. Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq aqdir pyeuf-eu tsawrhaq, aqcawq cawba hawr maqcawba khoer nae maqmr-a. Aerkhawf Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq-anr cawba-eu jeq loq mae de. Heugar heu birpav de. Aqcawq ngaq-anr bae tiq ghaq maqpar cawba pyeuf-ir mirnae, maqmr ni jawr-eu ma laer tiqdeuq jawr-a deuq gar. Aqdui mr doer laf-ar nae laer. Nar aqyawf nae mr-aer lafkhoer dawqtawv aqcawq cawba mirnae mr taef-a. Miqyaer aqyawf-anr bae kur mirnae mr maqnga. Arsaq saq-aer ngae heulof saq ya. Aqcawq cawba-anr nae mr nae aqcawq maqcawba pyeuf nar maqmr-eu teu-aq. Miqyaer nawq-anr bae bifnaeq taq-euq, ngaq-anr bae bifnaeq taq-euq, aqyawf ghaq-anr aqyawf bifnaeq taq-euq jeuqma teu jav dzeur taq-euq mirnae khoer nae yamr-a. Aerkhawf aqcawq cawba khoer-aq, khoerghaq nae guvler nae mr nae maqngeur nar maqpyeuf ler-eu gar mirnae guvler nae yamr-eu jeq pyeuf-a. Yawqha taef-aq tiq ghaq maqcawba mr nya. Aqmeq. Nawq-anr bae bifnaeq taq-euq Miqyaer-euq dawq teu aqcawq-anr bae janaeq-ir-eu teu aqsurghaq tiqjeqpaq cawba luf-a lor. Ngar bawrsaq lawqgaq-anr bae Yeqsur Kali aqyawf muiq-a ler laer ja-ir teu ngaq-anr bae tiq ghaq ghaq bif lof-a lor. Aerkhawf maqsiq nya jawrduq bae maeq-ir ma laer ngeur nar, aqyawf laer ngar laer tiqkawv lof guvler nae maeq-ir-eu jeq lof-a. Aqyawf cawba-eu jeq lof-a, ngar cawba-eu jeq lof-a tiq ghaq tirghaq. Iqnan aqduimaf jawrduq jawryar bi caer-eu teu, jawrduq jawryar caer-eu teu, jawrduq taqlaeq-eu mirnae, jawrduq bijawr laeq-eu mirnae, aqsur ghaq khaerlar nga laer dawq-eu ma laer aer tiqdeuq par jawr-a siq. Kov kar khov mawf ya nga tsawrhaq khoerdeuq-anr bae. Aqsur ghaq khaerlar nga laer dawq-eu ma laer aer jawr Miqyaer gar mr-eu. Teunav nar Jarlif lafkhoer Miqyaer teu myav myav khaerluf khoer tiq ghaq maqkhaer-a jeq aqyawf-a. Heugar khaerluf teu aqkhaer laer maqsawr aqyawf-aq. Armaf armur tiq mur mur tsawrhaq tiq ghaq ghaq yabi khaer ler-a. Aqjeq mirnae tov aer nga laer ngeur nar, nawr ngaq-anr khaer nar ghaqgar poeq yabif ngar nae laer ngaeq-eu gharduq aer la. Nawr ngaq khaer nar ghaqgar poeq yabif ngar nae laer. Bifnaeq-eu maqloq-a laer aer maqngeur aqyuif aqnyir deuq. Kalizaq armur bae maeq-eu tsov tsawrhaq bae damq naeq-eu maqloq-a aer maqngeur. Aerkhawf ni nawr Kalizaq armur bae maeq-ir ma laer noeqcaev teu khoerdeuq armyavni damq nga laer armyavni bifnaeq nga aer gar dawqpaeq taq nae ir le laer ngeur nar, nawr-aq ghaqmanr manr dzaq tsawrhaq pyeuf-a. Miqyaer gar mr tsawrhaq maqngeur-a. Yorhaq sanqbof yawhuiq 10-anr bae Yeqsur Kali byacaev aertaq teu, ghaqmanr manr dzaq tsawrhaq deuq-aq laer, yawr bae kawf saef dzaq khaqyaer mawr le nar byaerdzae caev-a aer-a. Maqbif pyeuf-ir nar byaerdzae caw mae khoer-aq, bala poeq bif mirnae mr le le-aer ngeur nar, bifnaeq-eu loq mae de. Aerkhawf khoerhmq-anr dawqpaeq taq nae mr-eu maqya pyeuf-a. Nawq-anr ngaq-anr bae Miqyaer nae kur-euq tersar marjawv ni gaq-awr nae, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr bae maeqnaeq-eu loq nga laer Miqyaer nawq-anr ngaq-anr bae ymq mawf nga laer ghovshaw nae ir le laer ngeur nar, tov lof-aer ghovshaw nae mr-eu tsawrhaq-anr cawba naeq-eu loq nga laer-aq, khoerhmq cawba-eu mirnae mr-eu maqngeur-eu mirnae, khoer maqpar jav-aer pyeuf-ir khawf yawqha mrnya-ar tiv nae mr-aer yirjir ngae keuvni Miqyaer-euq gharduq sarkir kamq-aer shirler mae laer aer jeq pyeuf le nga nar. Uqduq tanqnymr jawr nae maeq-eu tsawrhaq maqngeur nar Miqyaer gar mr tsawrhaq maqnga laer sawr aer-a. Miqyaer gar mr tsawrhaq nar yawqghaq nav uqduq tanqnymr jawr nae yamaeq-a laer laq nar tiq hmq saflar pawdzer dzaq-anr bae อันตราย laer aer nga lawr, marmar dir nar teu-aq, taqdawq jir tov ngaeq-aer ma jir tov ngaeq mae. อันตราย saflar pawdzer dzaq-anr bae saqlar luf aqjeq tiq hmq saqlar luf nga nar, Miqyaer gar mr mawf nar, Jarlif jawr nymr nyiq khof smr khof oeq khof ngaq khof ya jawr ya, Jarlif mqjawr jir gar Miqyaer gar maqmr nya. Teu hmq uvtaeq lar luf-aq, nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq deuq-anr bae bala arpoeq armyavni bif-eu laer ya aer caev-a laer. Aercaev nae bifnya nar, Kalizaq armur khoermur bifnya nar teu ghawqmuiq taef-a lawr. Aerkhawf, aqyawfmaf jawrpaw jir ni, mrler-eu ghaq jawrpaw jir ni, heumyavni maqbif nar, khoermyavni maqbif nar, maqmr nya nya maqbi mr laer teulof maqya pyeuf-a aer le. Ngar jawrduq tiqcanr bae ngaeq-eu saqlaq lor tiq ghaq gaq, myavpyawq pyur laer ya ngar, aqyawf garkawv khoerkawv janrluf-a laer maqsiq nya nga lawr. Aerkhawf ngar garkawv teukawv maeq le. Ngaq-anr bae bala arsiq poeq heumyavni maqbif nar, Miqyaer gar maqmr nya nya laer Kalizaq armur tiq mur bae ngaeqnaeq-eu teu lawr. Yawjeq majeq lawr. Bala arpoeq heumyavni maqbif dav naeqlaf nar, ngar gar maqmr nya nya laer aernaeq-aer nae naq-ir-euq teu hawr nae, bala arpoeq heumyavni yabif dav nar, ngamaf jawrgar saqlaq maqpar geuf khawf ghaq laer bi naq-ir-euq teu nyiq paw jir jaq mya awr lawq mawr-ar mya laq. Heupaw ghaq mae, heupaw ghaq mae, nyiq ghaq lof laeq ghae mae. Nyiq ghaq lof laeq-a. Heumyavni maqbif dav nar maqmr nya nya laer nae naq-ir ghaq jir ni laeq mae. Teumyavni yabif dav nar maqmr khawf ghaq laer aer ghaq jir laeq-a. Uvlar mya laq? Uvlar gar dur, maquvlar gar dur. Uvlar gar dur, maquvlar gar dur laer ghae paq nga. Tiqpaw dzerdzaq-anr taef sharnoeq lawr le, nyiq paw dzerdzaq sharnoeq lawr. Yawjeq majeq ngar saqlaq nga. Kalizaq armur tiq mur bae ir nae gar mr-ir ngaq nga. Yawjeq majeq tiq muir nga. Tiq muir nae mr ma laer. Tiqkhaeq mr nar, nawmaf tiq muir nae-aer dzaeqler ni maqpar bifdav ma laer ngeur nar, ngar heugar maqpar mrnya mya laer aer nae naq-ir ngaq. Ngar laeq mae laer aer jeq pyeufle. Nar khoer paw deuq jir ni tiq muir laer jataq-euq mirnae, tiq muir ngeur maqbif dav laer ngar, tiq muir tav yabi dzaeq nar naq-ir khof ghaq laer heudeuq jir laeq-a nar. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer gar mr tsawrhaq-anr bae arpoeq nae darluf mirnae heudeuq jir ni, aqyawf ghaq jawr paw jir laeq mae, heu paw jir laeq-a. Nyiq paw jir jarluf laeq-a. Teumirnae aqjox yajanr-a nae, khoer paw ma paw-aer jivtsaq-eu laer aer-eu teu, Miqyaer-euq dawq-anr bae, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr bae dawqpae taq-aer nae, khoer paw paw jivtsaq-euq, khoer paw paw-aer ghaq bifnaeq-eu aer teu, yasiq nya. Yawqhar yawqha arpoeq darcaev-eu maqaer, khoer paw nae arpoeq bi darcaev-eu maqaer, teujeq maqya janr Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq lafkhoer. Nymr ngaeq-aer dzaeq myaqlar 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 nar, aqjox pyeuflar luf nga laer ngeur nar, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq tiq ghaq, pu tiq pu-aer Miqyaer gar mr-ir-eu laer ghae ngae, saq-aer yaya janr nga. Armyav khof laer aer-eu teu, armyav khof mr ma, armyav khof maqmr laer. Haw nar aqduimaf jawr paw nae haw nar Miqyaer gar mr-ir-eu mae de khoer de. Aerkhawf aqyawf-euq Kalizaq armur-euq mrjeq sarkawv yirga janrga paw nae haw nar, bawlisaq tiq mr bae gar mr-ir-eu arbar taef-a. Miqyaer gar mr maqnga. Miqyaer gar mr maqnga. Miqyaer gar mr-eu-aq aqgar dawqpae yataq nga laer ngeur nar, Miqyaer gar mr-a tiv jawrgar nae daef-eu jawr-eu maqmuiq nga, maeq-eu maeqbanq nga, daef-eu jawr-eu Miqyaer yawshaef khanqsaer maqpyeuf nga, aqjox khawf daef-anr aqjeq khawf mr nga laer khoermirnae bi naqliq laer heu taef yabi jav. Heu tiv-anr taef yabi jir-a. Maqbi mrni bi naq ma laer ngeur nar, teulof maqngeur. Tiqkhaeq mrlar-awq lawr. Tsaqler nar armyan keuv-awq bi mr ma-iq, maqtsaqler nar khawf nyiq khof, smr khof laer, smr khof laer jataq-awr, nar khoerghaq jir ni smr khof laer jataq-euq mirnae, arpoeq khoer-aq aqjox janr nae lavdav paq nga laer taef jawq ngar khoer-aq, khoerlof jataq-euq mirnae lawr. Miqyaer-euq gar lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq nae bi yawf maqyawf-aer khoerkeuvni, yawtsaq yawdawr jeq-anr garma garbanq maqbanq-aer khoerkeuvni, aqyawf tiqkawv lof jawr nae aqyawf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer pyeufni mr davlef maqdeq laer teujeq-aer bawqtov, nyiq paw dzaer zaq-anr lof teujeq-aer tov taq-euq maqngeur-eu mirnae, heu paw dzaer-iq arpoeq ja, khoer paw dzaer-iq arpoeq ja laer lawr. Aqcir cuiv maqir keuv-euq mirnae maqgar nga siq. Hawqpav anq hawqnyoer anq jeq-aer, anq-eu ghaq jeq tser laer sar ghaq yeur ghaq, tser ghaq baf nae anq lawr le laer, tser ghaq baf nae anq naeqlaf lawr le laer, ja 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 nae yawkaq-anr nae, tser siq baf ngaq tser saqda laer jacaq ghaq. Yawkaq nae lawr, nyiq tser baf-anr nae anq-eu khoer, yeur ghaq nar tser ngaq baf ngar maqbif nga, nyiq tser baf-anr nae anq laer aertaq gar. Nar, khoerghaq aqcuiv teq laer heughaq aqcuiv bifdav laer tser siq baf ngaq tser saqda laer jacaq, teu tiv keuv ir keuv nga nymr Miqyaer gar mr-eu teu de. Khoer paw paw-aer jivtsaq-aer teu teu tiv keuv ir keuv nga. Teumirnae, Kalizaq armur laer pyeuflar dzeur sawq nar, maqngeur nar-awq Kalizaq armur yawshuif shuif laer bae-ir ma laer ngeur nar, aqyuif aqtsu bigeuf taef maqngeur. Saqlaq ghaq-anr bae saqlaq bigeuf khawfni aer ma. Aqdir aqmar Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr bae sarjax yif nae mr-eu tsawrhaq nga lor laer aer gar teugar dawqpae yataq. Arnavni jawrgor-eu tsawrhaq nga, arkhof armyav khof byanlar-eu tsawrhaq nga, aqjeq nga ardzer nga, aqyawf pyaq-eu taqkuv yawmuiq nga laf maqmuiq nga laf laer teubar bar taqbi le teu-aq, ur tiqjeq garkawv maqnga ta. Teugar taqbi le keuv. Aqyawf Miqyaer gar mr-eu laer tsawrmyanr pi nae mrluf-eu teu yawtsaq yawdawr dawr daef-aer nae mr-eu tsawrhaq nga laf, Miqyaer guv-eu tsawrhaq nga laf, aqyawf nae maeq-eu garkawv khoer aqcawq-anr shawrler ni maeqshaw nya nga laf, teugar dawqpae taq-anr nae taef yapov-aq. Teugar dawqpae taq-anr nae povlef laer ngeur nar, yawqha ghaq jir ni Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq laqkhaq caer-eu laer sarkir pyeuf-eu mirnae, tiqkawv lof guvler sawq nar, maqpyeuf ler paq-aer ghae jeq, maqghaqler paq-aer ghae jeq khoer mrpyeuf dovlaf nar. Aqmeq. Teumirnae aqdui Kalizaq armur-euq garkawv bae sharnoeq ngae, ghawqmyav pawdzer dzaq-anr bae sharnoeq keuv. Ngar aqduimaf Kalizaq armur laer ngaejawr, yawqha yawqha Kalizaq armur jawr nga laer uqkawv laer khawf jav. Ghawqmya jeq laer jav-eu mirnae, aqyuif aqtsu teu tiqtiv sar tiqtiv tov lof-aer bawbaw jawr-eu mirnae, teugar teu ghawq ya ghovshaw nga lawr. Teujir aqyuif maqhuiq laer maqngeur-a. Aqyuif huiqdui dui tiqjeq pyeuf-a. Teumirnae, arnav aqduimaf heugar hawqdzaq-anr nae of-anr lar ngae teu ngae lawr. Saqlaq deuq maqngeur nar, Leqbir tsawrhaq deuq lawr. Maqngeur nar, kaqnar kaqmaqgaq deuq maqngeur nar, saqmaqcir deuq aer teu, aqjeq laer pyeuflar-eu khawf, maqpar-ir ni aqyawf kawf lafkhoer yajawr-eu khoer, aqjeq arjeq yajawr la laer aer garkawv bae jaqkeuv lar ma. Saqlaq deuq maqsiq nya nga laer iqbax taq-euq maqngeur de. Nymr Saqlaq arjui teughaq, saqlaq deuq kur uiq nae-euq aqjeq dae maqsiq. Teujeq-aer taqbi pyeuf-ir lawq. Teujeq-aer pyeuf-ir nar, lafnyir paw gaqdov-ir nar, aqcawq tiq ghaq-iq maqpar-euq narhaq mawf nga lawr. Teughaq kur kur bimaeq jeq maqngeur nga laer teu beu aqcawq-anr bae garkawv pov taef-aer maeq nga laer nymr minav nae jaluq larluf nya de. Nymr minav nae aer duidui luf-aq, saqlaq arjui teu aqcawq-anr bae garkawv pov nya laer nga laer guiqlanq dawqmaeq jir ni laer teulof maeq-eu tsawrhaq-anr maqya narhaq laer, garma gar banq banq ya laer aer-eu jir jawrlar luf-aq. Teumirnae garma gar banq banq nya laf maqbanq nya laf laer aer teu-aq, nawmaf nae ngaeq gar ir mae. Nawmaf jawrgar gaq-ar ngae, ngeur mae ngeur mae laer ngamaf jir sanqboq jir-eu mya laer aernaeq lawr. Ok, tiqghaq nav ma, ghanrhaq tiqkawv lof dzaq-ir ma. Tov nar nymr gar arsaq saq-ir gharduq, aqsurghaq-anr bae aryamq ya bifnaeq-a, nawmaf aqgeu ghaq tawqtaq le gar. Ok.